All India Radio Kohima, avelau aikitha ya tuchado lhopum wa kelono nisem kopo hutani. Asakthe, boito watsano pe ani, ataghi aksasa, akhotogo paghe pisni. Centre ye akhe tsügho ghenguno Nagaland lo Armed Forces Special Power Act tukikhe tsü ani. Mishiqo ho eno yepeki mjem qoqo ye Nagaland lo AFSPA tukikhe tsü keu shu amlo shimo keu tsa pitsü ani. Nagaland Deputy Madam Klonsor Patton ye lhothemi qo pelo akukhu thekru shu jukcho shilo ipi ani. Ithe ye asakthe qo pa seghepsini. Nagaland lo itaghi akhe tsügho ghenguno Armed Forces Special Power Act, AFSPA, chighotoku lhopumtache yeza tukikhe tsü ani. Home Affairs Ministry nono asala khilono piakeu no Nagaland State ye aküpüna eno kümsa püzümlo akeu ghenguno ayeza kipelo akukuphu tsünike aghüshim küka pe thapenike Centre yepikano akümsü tsü ani. Ministry nono itaghi piakeu no Centre yepika ye Nagaland lo akümtsü pesü akhe tsügho ghenguno aküpüna ipi shukphe shive tsü ani ipi. Naga People's Front, NPF ye Union Ministry of Home Affairs nono Armed Forces Special Power yeza chighotoku lhopumtache Bokthak thükholono itaghi akhe tsügho ghenguno Nagaland pesü aküpüna ipi shukphe shi tsü akeu lo akichiqheve keu tsa pitsü ani. NPF Press Bureau nono pi akeu no lu khemkukuthu lo Union Kilo Kilonser Amit Shah no Nagaland Madam Kilonser Neiphiu Rio, Assam Madam Kilonser Himanta Biswa Sarma, Deputy Madam Kilonser Y Patton eno NPF Legislature Party sakpheu TR Zeliang ishi hipaqo sasü aküptsal veno Nagaland lo AFSPA khashile luvenkeu ghenguno committee khaqhikeu tukhau atsala tukikhe tsükeu shiani ipi. Atsala tukikhe tsü akeu ye Centre yepikano state aghüloqo gihumo keu mchi shiani ipi. Nagaland Legislative Assembly ye hipau khemkulo AFSPA khashile luvenkeu ghenguno atsala lakhi aho lulu ipi. Amqo ye DDDAA eno AFSPA khashile venkeu ghenguno pukaptsa mlani ipi tsü akelo NPF nono pi akeu no Centre no panongu khakitha kümsü shile tsümo ke kutolo amqo ye nakhoi ngomo nani ipi. Konyak Civil Society Organization ye Centre yepikano Nagaland lo Armed Forces Special Power Act, AFSPA, chighotoku lhopumtache tukikhe tsü akeu eno itaghi akhe tsügho ghenguno Nagaland lo akümtsü lo aküpüna ipi shukphe shi tsü akeu shu pulomo keu tsa pitsü ani. Khakitha ye timi chipiu hekha akeu ke ipi tsü akelo khakulu qono pi akeu no khika mqou sakphu eno pulukube kaha kelo aghakhu ye akikhi ithumla ipi. Tishi akelo Naga hoho ghi Centre yepikano Nagaland lo khika mqo sütsa koghosho veno disturb area yeza tukikhe tsü akeu lo akichiqheve keu tsa pitsü ani. Asala khilo hono pi akeu no tsala India no mishika ghakhu shiagha ye khika mqo sütsa initsü moaya sani ipi. Nagaland Deputy Madam Kilonser Y Patton no keu no lhothemi kimiji akhoto ye kütami pükhabe keu kumo ikemu akukho shino akiqheu lono tokulu shilmoaya sa ipi. Ighina Wokha District lo Nunging Baptist akukuhou no ampe akhe Jubilee ikilo akeu lo atsabdo lo akelo paye ampe kini ghenguno UPSC eno NPSC qokiphe lunishi akemi akuphu tsüni ipi phikhitsü ipi. Lhothemi qo shikümtho tsüghi paye itaghi UPSC tokulu shilukemi chighi lau lakh chighi eno NPSC tokulu shilukemi lau lakh pungu tsüni ipi phikhitsü ipi. Paye itaghi aphulo theology kipimi kini lau akuphu tsüni ipi phikhitsü ipi. Paye itaghi aphulo thukupu ghenguno khakulu shimoaya sa keu pitsü. Yikhum Baptist akukuhou Pastor Zanpen Kithan no keu no akukuhou lo sakphemi eno Christian mi küpülümi qo ye ala kimne shi ava ipi eno kuho kumqo akeqo pelono aküpülü lo mtotoi ighikemi apa süqo papelo ipi. Nagaland lo ighina timi küthü COVID-19 küsü kitikhel veno aküsü kitikhel vekemi kikhihi 1861 lo ikughiva. Itaghi timi bidi aküsü lono vil veno aküsü lono vil vekemi kikhihi 7351 shiva state lo itehi aküsü 69 ani. All India Radio Kohima lono asakthe pitsü ani. Nangu ye itaghi ningu YouTube channel AIR News Kohima lo ghi asakthe hipau inilu nani. Health Ministry nono pi akeu no aghakhulo liphikhi 26 thikhau atsala lo timi 60,000 shono aküsü kitikhe lukeu shiani ipi. Eno pi akeu no hukhe 60 lumoaya sani ipi. Ighina Delhi lo KPKM qo süsü aküptsa lo akelo Health Ministry Joint Secretary Lav Agarwal no pikeu no India lo itehi kutolo timi 961 no Omicron variant küsü kitikhel va ipi. Auna 24 lo South Africa lo Omicron variant küsü kitikhel veketkhau akhulo tamono jukto koghoi keu kümla shisani ipi. Indian Council of Medical Research wu Director General Dr. Balram Bhargava no keu no India, Israel, US, Europe, UK momu China lo COVID küsüghü mla phekeqo ye aküsü lakha mla no ani keghenguno aküsü kithe keu aküsü kilo ngo eno thivi akeu kimkhe luni keghenguno precautionary dose lumaya sani ipi. Pano pikeu no küsüghü lumphi eno luveket khau akichan ki kho pepu eno aqoho kukmqo launo putosü maya sani ipi. Pano itaghi pikeu no shikipivi kicheküsü ye püzü toi pe thanani eno aküsü akithe ipeghi akeu lo aki khakütha no atsükucho akhoto shiani ipi. Bharat Biotech nono pe akeu no itimi ampe kini lono 18 dolo akimqo ye sükucho lono COVID-19 küsüghü Covaxin pe thalunani ipi. Yepeka ye itimi ampe 15 lono 18 dolo akimqo pe lono lu 30 lono 6 no Covaxin pe thaluni keu lo puloza tsülüva Drug Controller General of India, DCGI nono itimi ampe 12 shou shive kemqo pe lono Covaxin pe thalu penike puloza tsükeu kikime lono khakütha hipau lulani ipi. Bharat Biotech ye sükucho ghenguno phase kini eno küthü open label multi-center phukuju luluva Ministry of Health eno Family Welfare lapha nono kütüghü sa akeu no Union yepeka ye lu 10,000 lono 6 no precautionary dose tsüni akeu lo küsüghü ithulu küzüpu shi akimqo lau SMS tsüpu nani ipi. Center ye Consumer Protection, jurisdiction of the District Commission, State Commission and the National Commission Rules 2021 ayeza ikiphe tsani, anleshi ikiphe tsakeu yeza kholo akhümqo wu akumcho ikilunike District Commission ghenguno ghaka lakh 56, State Commission ghenguno lakh 50 lono crore 2 kuto eno National Commission ghenguno crore 2 shou ishi lektha shi tsani. Akhümqo wu akumcho ikilunike ghenguno Consumer Protection Act 2019 kholo District Commission, State Commission eno National Commission ishi khakhepa-ani. Akhümqo wu aküpüna adoksho lono khakütha shimlono akeqo ghenguno center yepeka ye state eno UT, consumer organization eno atsa kughamqo süsü aküpütsa lulu ipi. Chaplik Lonsor Nirmala Sitharaman ye ighina Delhi akeu lo Union püghükütha 2022-23 lumphizü lo state eno UT qo wu Chaplik Lonsor qo süsü kighinikile keu küküpütsa lulu aküpütsa lo Union Minister of State for Finance, state eno UT qo wu Madan Kilonser, Deputy Madan Kilonser, Chaplik Kilonser, Kilonser eno kijemi alayemqo süsü aküpütsa lulu. Aküpütsa lo ighi akemqo ye Union Chaplik Kilonser pelono püghükütha tsapido lo sükha tsüpenikeu kükümsü qo küsaje tsülu Sitharaman ye akümsü tsakeu kümtsü chejuni ipi pikhe tsülu. India no COVID-19 küsüghü ahu crore 150 tsülu akeu lo itaghi corona küsü akithe ipeghi akeu lo alo kümsü shilu masa ani. Hipau kikime lono aküpüghü ini akemqo pelono kighitheno küsüghü lulu eno itaghi kütamiqo pelono ghi küsüghü lulupenikeu lo aküphu tsülo ipi khünju ani. Kimiye no anepa küthü hipaqo papelo achanki khopepu aqo holo feet 6 putosü kile no ngo eno au eno agi mthela papelo COVID kütüghü eno kichekütsü ghenguno National Helpline Number abo 110238046 eno 1075 eno State Helpline Number 18003500119 lo küsa lunani. Asütsa kitheqo pikisha khape ighi aküsülatsa akhotoqo itaghi lakhi piditsüni. Center ye akhi tsügho ghenguno Nagaland lo Armed Forces Special Power Act tukikha tsüani. Mishiqo ho eno yepe kimije mqoqo ye Nagaland lo AFSPA tukikha tsakeu shu amlo shimokeu tsa pitsüani. Nagaland Deputy Madan Kilonser Patong ye lhothemqo pelo akuxu thekuju shou jukucho shilo ipi ani.